Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan bahas EAS Kalkulus 2. Mari kita bahas. Untuk nomor 1 soal integral trigonometri. Ini soal nomor 1 bisa kita ubah dengan seperti ini. Pangkatnya diubah ke 3x. Kita sendiri-sendirikan. Lalu kita substitusikan pertigaan seman ini menggunakan dx 1 min t dt, di mana t sin 3x dan t aksen cos sama dengan cos 3x kali x3. Berikut integral sin 3x pangkat 4 cos 3x kali 1 cos per cos 3x kali 3 dt. Kita coret yang bersama ini, lalu kita sederhanakan dengan faktor persekutuan terbesar cos 3x. Kita masukkan ke sin 3x 4x 1/3 dt. Lanjut lagi, integral sin 3x pangkat 4 per 3 dt. Kita substitusikan sin 3x dengan t. Lanjut, integral t pangkat 4 per 3 dt. Kita menggunakan sifat integral berikut. Kita hitung hasilnya segini, 1/3 kali integral t pangkat 4 dt. Kita masukkan 1/3 x kali t 4 plus pangkat t pangkat 4 plus 1 per 4 plus 1 sama dengan selanjutnya 1/3 t kali t pangkat 5 per 4 plus 1 sama dengan, kita jumlahkan lagi yang bawah, 1/3 kali t pangkat 5 per 5. Masukkan nilai t sin 3x ke dalam substitusi. Jadi 1/3 t sin 3x pangkat 5 per 5 sin 3x pangkat 5 per 15. Tambahkan konstanta dari integral CR. Jadi tinggal masukkan konstantanya. Itu adalah sin 3x pangkat 5 per 15 plus C. Lanjut nomor 2 yaitu integral pecahan. Itu adalah soalnya. Kita tulis 5x sebagai selisih. Jadi kita tulis lagi dalam bentuk pecahan x plus 4 per x kuadrat pangkat 2 tambah 6x min 6. Keluarkan faktor x dari bentuk berikut. Keluarkan lagi faktor minus dari bentuknya. Terus kita keluarkan lagi faktor x plus 6 dari bentuknya. Jadi dirubah seperti ini. Kita lanjut, kita tulis lagi. Terus kita misalkan A dan B karena belum tahu nilainya. Terus kita kalikan kedua ruas bersamaan dengan jalan yang bawah. Kita lanjut, x plus 4 sama dengan x min 1 A plus x plus 6 B. Sederhanakan, x plus 4 sama dengan ax min A plus bx dan plus 6b. Sifat
kumulatif. Dan kelompokan pemangkatan dari pernyataan X dan konstanta. Nah, sini berikut. Nah, kita lanjut pecahannya. Kita ubah 2/7 per X plus 6 tambah 5/7 per X min 1. 2 7x plus 6 plus 5 7x 1. Integral 2/7 x plus 6 tambah 5 7x min 1 dx. Gunakan sifat integral berikut. Kita masukkan sifatnya, jadi 2/7 kali ln nilai mutlak X plus 6 integral 5/7 X min 1 dx. Berikut hasilnya.